Kardom. Nelitum media along pi apotsi vang nangkok ma? Labang ke isi kenangsot. Lasi mo nelitum la media along theklonglo je Martin Rongphar, alangli abang BJP alongsi kemove dun pusi theklongle media along. Laso ajoine si nelitum ta media kevang nangkok adim ke la-an. Mane alangli abang ke ahok alam si neli thanji, pachobai ke ningjeje nelitum abang ke, APHLC atum abang ke. Ahok alam si thanpo, nangtum aphan pachinipo, rat aphan ta. Ne alangli abang chinilo, drugs laso cholo, drugs pini use lo, amat ke laso chobom ahutsi mane police atum detain korilo. Amat ke detain korilo mane lock up dengchok Diphu police station along. Amat neliphan birta nangpilo. Amat neli ta loge loge neli langdunlo. La nelitum korte atum pen, donjir atum pen chelangsi langdunlo. Mane neli alang koson koson ma ahok ma nahok. Ahok lo ma alangli abang ke lock up alongsi chinghung voilo. Lasi ajenot pusi nelitum abang ke lang edok ta ponpilo de, cold drink ta he. Lapen kecho kejun ahormu ta pitekanglo. Pen ke aning ta pathe tekanglo. Nang matha nangne, nelitum do pon nangtum, nang ajet ta matha nangne, matha chepasung nangne. Pusi neli aning pathe tekanglo Martin Rongphar aphan he. Anke laso case, jitu drugs, jitu case dokok amat, anke nelitum ta chingvai chingsai nangkoklo. Chingvai chingsai amatsi alangliphan secretary arpu pen pasun tuklo. Dhansiri CC committee arpu, secretary arpu pen alangliphan pasun tuklo. Athe drugs ke a-case abang ke thetan. Lasi laso case pen non puta case ta solibom lang, lake ahok alam lo. Non puta thana alongsi non ta hela, thana pen lo, pen court along ta non ta helat voi lang. Mate attend dun nangkoklo non puta. Lasi laso ahut ta poisa nangchehang lang neliphan, neli ta rapdun lang. Lapen ke neli abang ke kanghon abang ke thetan aphrang meta laphan abang ke. Neli sita achanok lason mane kemove dunji pu abang neli ta, neli asuri del he. Amatsi non abang ke alangli abang ke laso case, drug a-case pen chepajokji pu ajoine si BJP along merge dundelo. Alam abang ke. Ahokpet alam abang ke. Pen ke alangli abang ke secretary arpu ta ave. Laso tangka poisa ale kecho-enji pusi alangli abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang alongsi merge dundelo BJP alongsi. Lasi tangka abang pathepik alangli abang. Pen aphrang ta 12 bosor ahut ta la a-case do pusi pulo, laso amonit aphrang ta he. Case abang ke pina an dobom, amonit abang ke. Pen ke nelitum thang kelos ave. La Martin Rongphar BJP along kemerge dun ajoine pen ke nelitum Dhansiri, entire Dhansiri abang ke thang kelos ave nelitum. Athe alangli kam klemkle. Ahokpet alam party akam hedi klemkle. Mane drugs chodet amonit mati. Non ethepo mo alomso aphi ke chesen phit. Lason jo, addict mati. Laso narcotic drugs a-case abang ke lake thepik. Lasi pen neli pachinilo laso case alangli. Non pura jujilang laso case ke ajoine si alangli BJP along kedun. Latum abangke. Pute kedunji akam anta ave alangli ke, inut arpu ta ave, ajat ta ave, pen neli thandaklo mati. La Martin Rongphar BJP along kedun penke party atum thang ake-loss ave. Lake neli 100% guarantee pidai lo abangke. Lapen non thu abangke BJP atum abangke remvekpo. Election abangke 100% APHLC abangsi haivekpo non MP election 2024 abangke. Lasi neli assurance bithek. Athe bima nonpu anta nelitum along mass joining dobom. Lapen BJP along itum mass joining kedo ke hedi lake false. Baseless lake. BJP to BJP. Lasonsi kejoin. Arsi media along ta klanglo lake neli ningje alam kali he. BJP amonit si ako BJP along kejoindun. Lapujo. Lapen arsi ta dak meeting arrange pusi pujo. Dak ta monit dun abang avepin. Dak dak. So chair abangke ne namnak. Lasi non pen si a-result keklang dak. Nangke BJP atum abangke kerem binongpo non thut non pen si a-result klang dak. Lapujo. Lapen ke arsi Bhabesh Kalita kevang arni. Alangli pulo, neke 5 lakh a-vote pensi haiji. Pu Amar Sing Ronghang pule hedi. Non le MP candidate he. Lake baseless lake. Thangta ave keningje tap lake. Nelitum lang mete 5 lakh ke lake zero.